Mai mo mai al tātou te roi le rea Afiafi ma lau whita whafonga i nau tātou nu le tulai lima. Tau tua wha wau le nei le EFKS TV. I lana porkalame ma sani lewa le rei o le Suluaulama. I le mana vai o whiau ngā luenga sāro tā i ailo tātou te roi. E le ngata i Samoa nei wha pefo i atunu e mau. Ia le whaua sila mai moa. E le sunga i whaiwhau i a se mau. Le whaua mātou lua warwha tau tengo le tātou kalaba i le rea Afiafi. Malole le tawatai le aso malole on sai ya malole le so i fomuria tapu i fa foi motiu te sa venga le aso ya le foto mane sa wa mata le foto ata fe lo io ya lo ni se foi o fuanga ma o kalam fanga solo il tatu televis pesi la vai ya pe o tulanga le nai ai fa malole sa poinga so tatu tudo e ma mo tele se o ma ngoi tele ngate Samonei. Ia whape foi Samoa o lea la le ma papa au. Ai tau malele ma mai mo mai atudu e ma mau. Ia e o folo fatu. Ma lo le solulu ngai. Ia wa afa foi vai aso. Afa vai aso. Ala solo na lua al masi. So lua al masi no mati. Ia e va malo e voi. Tatou paanga e a futa mai atudu e mau. A malo le mo tele se la fai. Ei. Me a polima, ma nono i se o mai tumua nei. A malo voi le motu sa. Ia. Ia o lo ye peta to lungo la pta ingo le sanga le mu ia no lo Afiafi nei o tatu so ia mai tuilam ia te longero Afiafi manu ia wa tu sa pa wa ia mo tu le sai mo tatu foi nei i tu moane ia i upol masa i Samoa ia ele o ia Afiafi ia o poluma ia ele o Afiafi ia vanga le ia sala fai. Ia pena foi e motu a polima ia fa pena o mano. Malo atu malole un sai malole ngā rue. Malo atu le tu vai lo fai ngā ruenga. Ia mai se le o tatou motu tausi. Ia fa pe foi le Tapuaiga ma soi fo ngā rue le malo. Ia. Le fa foi ngo se tatou te do. Ia fa malo atu malo la vale lima. Ia fa malo foi ai la toe. Fai el fai vol tau tua. Ia. Ia le ngata foi la ile ia ole. Telo fatu funganga ese walu ta ye ile tru ola u fai fale la u tava au tapea ia pe fatu funganga ia ole wa le lifa ye so ifunga lu so tatu tru ia ma tu te o folo fatu ma lole so ifu maua ma lole tawatai ia ma lo foile ono sai mal fa pale ele fai ngo fiela solu yo e fingo fiela solu ia pe ole afale ole vai so ai tau si o le wa solo manuia le alu o le vai aso ia vai pia o le aso fora so pi fa o so ngata le ia lo mo le aso le o ngatu no ia ma o le aso lu foi o le sia so le aso tau fo le aso tupu ni so o finga bon o mtanga bon io ia wa le aso tok ai e foi kale na fale kale si mo le aso le ia o le aso nei o lo foi le furef ele kalse católico o nei dale amatella tu falaina foi le mo ai ano manfas ina li ia tai ro ia sa ina li awal se manfas ia ele se manfas o ba ta manfas o manule mo muro na ano io pe la ole tu lo ole manfata o manpalangi moe ia o tai lo e wa se lama ai pe o le ta wol sounding le ia o le tatu tanga tu le so paia ia wa nei amatana tawo tu ele wa fa se fu wa so mai le rotu le so le tawo le so fang fu le fa ma fa ina le e ka se católico ia le to e tang fiese ano se manfas fa malo toi malo lava fa sta lo fa foi fa fele ya tu colis fa fa tono le tro ia fa pe foi le o nanga ma le tautua ia ano fotu mau tu tono a onga ia ai mai se o le pole malu ali foi pule tono fianga ma la fanga ia fa pe foi Samoa poto o lo mai moina le nei tautua ia fa fele foi ia o le na o lo mafuta mai sa tu ton la laka kula vai o ia Ukraine malusia le vai tua o fa teleina le me ko ngale ko fai mo o fai mo ia ko wala ia wai o le e mari ai o no le fa pele li o Putin ai o la tua tali ni vai
O le mena o te ai. Le o te. Pesa ai le fai tau a Putin e le se kai ai longa au. A o te e a wako. Yo. Ai a wako mai. Sara, a wato tu le di a pakaki mai la loe. E Ukraine. Ukraine. Ia mau i le o tatou va ai le meole o le lotonu. Yo. Sa i lau fai tau na Samoa i le lotonu. A lela e ia fo ilanga nu o Ukraine la to. Iaso mataime fo in lei e lu ti ai le fai ngā malanga. Le lau tutu fa tasi le atunu. Il tala ro fa longa e fa mai wae. Lo uta tala e atunu tua oi. Le o tua o tangata Ukraine tu. Sul fai atu. Mai ra Paula tangata len tau fia. O tangata foi le la vede tau sanga len fa tu langa ina. Mai sali tu pauri. Fa tu langa ina Ukraine. E le faina na o e tau no foi. Pui se o la tu tu. Manaia, wa pe tu la fono na. Yo. Le fatangai la tou na na watu I fa folo I tu pauri. Mai se la umano los. Ya mai se sul valu ngai le. O la tou lango mai le na. Ia, al fai wa Samoa. O le tu I lumo le tua. Ia vave ona mau se file mu. Mana tu lava o lau Tapuaiga le na. Ia talo fai. O le fasile au pule a. Yo. O le fasile au pule nei tangata ia o lo fo wa matona. Ona langona e Lucia le ia le ngalwenga le fai le malo fa tasi le tau fia mo le tama ainga le tu tono le tunu ia wa pe fascina le fasi malo fa tasi ia o tau fia mo le o la nga tupe va pena ia alu tono le tunu le Lucia ia le fo amata na langona le lau telo le tunu ia le tulanga le e le titi se taime to tau fo ai le manu ale o Lucia ia e lava le tau fi o le ua ia ili fina ngalo le presidente o le mea e luatu o ia o le na o e foi lona langona o le a tatou fasanga e fai ia vai atu foi a Ukraine e le ko mai foi presidente a Ukraine o le mea o tu pule li o Putin wa lana o lon maratu le nei ai la luatu e tu mama ina Ukraine fa pe mai ok eu mai o to o Paulo me lo ia le a Putin o la boto e fia foi mai a un mo le pe o fia to foi to foi a pe ma ia la wa fa mai la fa wa pe la ne ia la fa e Putin tala foi la ka ko se ia fa sa lo mo mai ia la se ai ma ngai ai ila pu ata la fa fo ia kuri maka ia le luole o plesking a Ukraine mal plesking a Lucia o ke manga o ia fitau ko luole mala ua tamo foi la na ese uma meta a se yo angela se foi la ka kalo Putin langa koling ia koling ia ka foi de ala ka kale Ukraine le fa fia ia o borta tamo tata puerta o va ia tuli tanto na fielen fe voltata le mele e sau mai fa fo o mal fo o le fialo kaval ia le ilo put oi o va para tu singata fa mai wa pressure fa mai wa a ke lo fe aula mai Putin o lo malo sile ia ale fa ka farka ka e man to foi e so stai ta ia fa pe o ia fa pe ifu o ula valeni man ko foi kalar ko ngo voleo nepu nepu kanasa e lo malo si na fa si ai papeni e ngalo la ia e na o ia la e fo ringa fa pena ia ta inga la wori e fa pena pe mo wa le pao le no fa pero ia pe le ia wa tala foi na le ma fa fo le ia put pe le lo malo si e na fa si ia Lucia e le ia pe ale alu nei me to fatto ese ia Ukraine ia pe fatto ese malo fatas o le si malo le fa mai na o male tau na lua langi ma fa pe to o le to fi ia to malo le o siaman mai lo e man to siaman le sai hilla ia mai o siaman e man to foi a tatu to foi tal faso pito tatu tu siaman na pule na Samoa pe o tasi le malo si anga sai na tai ia siaman to lua le malo siaman o Britania ma America ile o mai ala taulo na lua pe le na sauno e ma lo tala siaman ia o la o ko la ngofo le la va io ai pe wa ko e puti le puki o siaman
ese wa tu foi ese longo no chama de vai tu pe wa tu tau e wa e pe tatou foi tu ta non va pe o le la de tatou te la lo le va inga chama ya a pe ni te le ta no Olha que eu creio. Ai, ese foi le mali e wai. Pangan me lo que le fife chama. Man ko la ko le ngam wai ia fango yo le tun. Yo. Wala ko nga ngomai malako kama ifanga malako me nga fa tau fanwo me la ngai wa sa oi foi le ko fia ka wa ke lo e mo kwa e o mai le soile o fie fie el to tele la matu lo ngalo penga te fai langi ma fa mai le tato tu ro ia to te lo foi la to le wa tu mai la to lo fanga ia wa le fa fo ba Samoa ia male tato mai mo ngai le porkalama o le Suluaulama ia fa fela ia tu ia amuia farani ma lo nga lo ni yaso fa tai fa so peta taula lo so fo mo lo sunga fa tu mai Long Beach California ma reselen kem fa tal fa tu mo fo fa tu lo sunga ta pola mai se sunga ya samau o ma to in sila le wo lo fu lo afi so ta o ia cases so le omicron wa esel mewe esel le omicron le pe wa ma lu mai fo New Zealand ka kala le foi fa mai le fa le nai to susta ma lo foi lo afiong va tai wa ema jalet mantatu ka bliss mo fate fu mono ta lo fai lo sunga fa pe foi fa fiau ma lo nga lo le yaso fa tai mo le tau tuaina le tono ia mu ia oewa na maua so la foi le sol so la so for fa fiau ma lui a tele il porcalamo ne Afiafi alfa tele atu so tu malo ya me la faiva mo fainga loto le riva yaso lo fa tele foi mo lo sunga fa per sunga ya se singa me la fainga luenga le fa casa TV allo fatu mai Sydney lo fate ya se uma fa magaku le vai au le mele we samo ya Maria Wilford na wa tau foi la ku ka ko fa ngau mai fa foi seasonal workers e tausi tatou malo Laki en moe savelio ia e o stan kala mena nei awane e misia le soa le pule ana nei a veseu so fo manuel of talenta pola fatal fat fo e le sunga le faifiau a malo atu mo fo lo fatu lu sase lu ne Afiafi malo non sa malo tautua malo tau long malo fa soa malo sua malo pane mai ne Afiafi tutem favor matmatatu in urban Seattle USA time wa lima te elevado manuia lo faiva nei Afiafi fa aftai tele avei fa aftai le mafta mai o putene le inyo no so toia ngai ala toi le la si la fie mangele nga falea mai le atinganga a malo atu I lo sunga lo fa foi programa lo fa nga batu ya Joshua en natata le atinganga te usanga muri tono la mua oi ya okay alo fo mai o ainga sila nei aftai Sophie, ja, talo fai lo sunga fa aftai mo le unanga. Ti munga tele nei Sydney alo fatu sunga fa fenga ma fatua, ma le kale sia e fa casa TV, lua alo fat fo I mo lo sunga fa aftai. Ja, le fa ma fatu mai le fionga ya mo le si sang potele. Ja, my number 1 Putin. Sophie, Andrew le tau eu mai. O Putin le ka o ya. Presque Poia pants, so fa talo fatu lo sunga nei tu la le Afiafi. Ma lo le so fu manuia ma lo langi ma tafi e o so fu lava lo ata ile so ya tap e le haleota e alu lava to e fatto esse e o ia o le tuta wa na le la ngona la vorse ia fa le ma volunga one side kneel down ile me ia tato wale na fu to mai for cross le mauta to mua ta lo fai la sunga fa before ile ia se fomoria ta klama fa ta le tu morsale pule ia awane e msia le po ana nei Maria le ma futa mai au kilani New Zealand moana se uriali Maria por kalame God bless ia lewa ta no mai ma futa mai tina temsi fa ta la fa tu lo sunga ma lo lava tau tua fai pea o fai lava lo tau tua fa ola to tonga mo I ma to nei lo fa ngaluanga I le au me po lo fatu I ainga o mai iva na iafu papa I palaudi manuia tiuti lo fatu mo olua le ma fotatu fa finga renga nei Nelson ia manuia pela nuia nga renga nei Afiafi fa ftai mo le kat ia familia to la wato
Fai upu foi le futu ta lo fai lo sunga o le matamatatu i Anchorage, Alaska. Soifua whaaftai. Ai e nosa soifua manuia i lua sunga alo fatu. Ke ala mai kai ao e torsu lima ta la. Ke ala ngai vora folo ke fo. Fai me fa pito la pela so. Moi pai malo soifua lua sunga malo tau tu alo fatu manuia el porkalami whaaftai. So file fo ye alu ai lunga new cases. Alu fo lunga mal au keke. So. Ya on sa. Tio fo i le vai ngari e te. Oi lava o tau mai tulanga ia e. Walo to soifua saunga le mo. Jerry Fall falongo sal fata vaenga soifua manuia lua vase lua malo tau tu atunu manuia por kalame mai siato tau poala o tatou soal pule yo e o le soal pule afefna nei awuni e misia Angelina Afon ta lofa mai Hawaii ma tango fiel por kalame lo fatu lo sunga God bless ya sunga ya Jake Mantai e por sunga fai fiau ya Jacopo alo fatu lo sunga le a perfectaninga olop fa lo sunga fiau manuia lo sunga le fai fiau Jacopo le yatui lo sunga male fatu apele male no falo Oscar Junior soifua Maria Oscar mai Canberra no tasi ese soifua manuia por kalame matango fiel lo afiong watching from Otara ma lo fa aftai tasi Otara la mua le o kilani lau ka moka walai ta walai patch fa maro e lau fiong tau pola fa persunga le fa fengainga o lo tula mai foi a warta tuaino se o tatou atunu manuia tele tiu te mwhai walo mafutatu i Sydney, Australia alo fatu se o matou ainga ia te vangalava ito male ainga ia wa ia Whaaftai. Alo whaaftai, ala mori o lo whanga. Le te vale manuia le porkalame ia ulo sunga ia matou matamatatu i Melepone. Ia le kukuli le maumea o lo tau su el tato tunuu ia kukuli mo le whaikala ia manuia whaaftai le tau tua. Par salue, tangaloa, soifua manuia le lua porkalame, manuia luaso, whaaftai. Laken moe fa manuia tele le tua i lua sunga ma le porkalame mata kofia le yaso. Ia o lea e. O lo whaanga e. Ia watu i nei i Manrera. Ia, whaanga mai a le tupuli lue. Moi, Teo le alai tawhea. Ia, le fo i mafuta mai. Ia. Teo le alai tawhea lea e. Mau mai tātou po kalapa. Ia o lo mata mata mai. Ia alai moli sunga Samuelu. Ia, sisa Samuelu. Balfalto ia pata i fale la tai. Ia. Tongia Samuelu ta lofa maloso i fumaruia. Ia one tamari i le pua malo lava le soifua manuia i lua sunga malo le nusai. A fatu lau sunga i le whakainga Ioane. Ia malo foi le mafta mai. Pauta Ioane, ta lofa. Ia ma. Mai flat push. Mai flat push manukau. O kilani, mole ato lo whaanga mo ainga i whangali i whaaftai. Ia, alofi makari foi leo mafta mai ta lofa o lua sunga. Malo le soifua manuia, malo foi le nusai. Mole ato o lo whaanga masio tina. Tala lewi vai fastai mo ainga mai Samoa no fatu mo rua manuel programa ne Afiafi mafutatu i Tauranga ia Fiona le foi mafuta mai ia le foi toi mafuta mai le sunga Ione tamari i ia malavania painda ia o lo mafuta mai tato por kalame ia pe ona ia tato paanga ia lewa toi tau mai toi falo fatu sunga le feu ia montai ia ma foi ia pele ia male kalesia malole soifo manuia ia ta ua telefoile soifua vala wino la wauna le tua ia malo faaftai malo le tautua i le tua ua taua i tumutumunga le faamoemoe le faifeau le vana galue ma tautua i sa mo nei sa faiaoga foi kolisa le kalesia ia malaga atoa i fafo ma toe foi mai ia le mea lea sa faamoemoe i le toʻini ia o lava i tumutumunga o galuega pe ona ia le avea mawhaifeau ia o falo fatu mo o lua ia whapefoi ainga o malava o le tofine ia pela ia o se tofine ia tau nei ke wai whapese paanga foi le lua mai se kade ai ai pe o le maa waso kanga whapenga le lai afu wai wha moe moe le a malulu koe lau sunga whawheau whaftai o nau foi o maua se whamurianga i lau sunga foi o le mea lo foi nao lo was whana alo whaftai ia ai pe o le tulanga lana o le solulu lava ia i Samoa ia manai le la manai ia o le la i Samoa a son le lana mato ia i sitasio por kalam whaapitoa sa pui nei taito efu
ele maota le fionga le tamainga le fionga tu potem sese man to na file sa famna tolo na valsufa ia valsufa tau sangole ia le sola le sa po inaila na porkala me fa pitoa ia o le fa mo mo porkala balea o alo mata ma fa na wale tunu o lo la lam papa o fafo o la faile la to tanga pe ia o manatu la ia alo mata ma fa na se avatu se fa ma nyanga le tamainga ia me se foi o le tunu ilo la to fa mo ale man ia ia le fa longolongo ne yasu le to fa fe tu nai ia male fe suata ingo le to fa male utale au le utale io le tu pena e se tu langa foi nane le fa malam la mai nei e fionga le tama inga ia fa pe foi tama rio la tu o le winga le nei le no bena le sa tu pule so pe mana ia na ia nga mo si nei tam fa na le fafo io ia wa pe o tawai nei vai tau ia wa pe ia mana o ale ai tau no i lua le ano mo le winga ole nga tonu la fa mo le so le sa tu fetuna ia le to fa le tu ta uai la fa ngolong ai mai sei la to o le ai wa tata le tatau ia wa sunga montai etala ia ai mai se to telo i la to we ale mana ia io le fa ma manga ile sunga so fa ya loli ai mai se foi o le sunga fa ya ai soli sa ave prestelo le calce metis ia sai foi le fionga toa tosi mali to ia sai foi le fionga to potom sese ia sai foi le tofa ai mai oi le mo ia mal tofa to manga one ia mai vai moso ai la le vai ngol pe ana ta o le pe o lona meaning polon definition la ye o le tamasa mana ia la il fetuna ingol tofa sa silingi ai le to funga foi mai lato la le winga a fambele mawole ala utala ia e talo la utatau o le failonga le nai ta ua tete o le tamatani o oe le tamasa e le ngata o oe le tamai e te pui pui ma e tausi mamanu ai e si la fia fo isa o la ngana e ma fu la o fam talang ke le so ngai le ye yo sala le ngu fale pui pui sala le ngu ke amale ngu o fa pele lo no winga ele o manino i la tone ole tatau ma le vaenga le to o tamasa ola e pole ngalo fo ia wa le kakala ngo ka o e ringa pe ale winga fa mtala ese le man na yo se au le mori mai ia i lo le tamatane o io le tamasa awan i faia ni mea mania mionga e tau va le ai le ai ia tau la mua e tausi le mamalu le ai le vama le tofine le vama matua le vama le nu e mai mola il tatu tu le vesfol pokalama le na ia la auto fa fonga fo ye ese le tamau ai nga male ola sa fa so me foi pe sino tau ia tia la vai ia vai sa o lo so ndanga e vai denta tapia o le loa malangona de tangata le mea ala ona ta ya le tala na tau i fa pena foi toma ita i la tu mat o te le me ia wa i le langa ia sa la i fa te le mo songa mit ia songa mit fa fia ia na ta le pese foi na le ia to ba tu pe ti dungo la ma me langa ka pe amalo vale ai a fai lo la me voi la no fa ro longa ma sai lo le li foi le nga sa lo le no le o kala vo aku ai wa saulasi ak bak fo yamale lo ka kala aku lunga lu fa malu awu ngai lo le leia o ngai ia ka tau sa fa lo le ya le la de si solo se fa a fa pe aku kala ko fa la le li lai ko yo la wa lo kai ba tu amale lo tu ya lu waku fale ala fa kali mai fa lo kau dia lawa o mo le ya nga fa lo ma lo ka ba e ko fa o le mo le alo si o ta ele ai la kule si ali o akul mo la kala
Wale alu la wa woso vai. Ngo folo le fale aka fo pe. La kula singa fa kolor kala ngai o makosa il falo ngalwen. Se sunga ya la sunga e. Fai se kala o le ko ka mai le singa. E fi ko kong ya auto. Ai man kola kala ile lo ko. La fa ka ya ko ma ko fa mele musu le. E fa malulu ko ngu ngenga me ka kuspa ia. Ele leila na ola fo ndo atu fa mai pe atu fa o ana ya tambo na va ya to te o fanga o so mo ji lo man ale me ole maua ese le mana ya matango fi me se tangata e tala na tau a tau tala fo ya e matua e wa me la le mo me pe ana le no fa te waluta Melanga ke fa am ya iso an ko le monta. Ya. Ele son kanga vor ko. Ele so tanga ya. O chama fo ya e ta ya le mo ya ta ya na wa. Una to si la fiel to fiel. Wo ke ko funga ko kala ko. Ala mai fa ta kala ne fiafi. Na fa fianga le o ta pena mai ai el ta to msiao. Ya ba fa ba to fo mai ta kala ba. Ia na fa wau lea ia olo faanga fe moli tai I lunga tautua le whakasati visima ia le mai mo. Singo e over. Anga le lima kala lo ko. Jacopo. O wi lo le mele ke over. O ke over yo ngu.
panua. E così la tua papà e panua. E macao sotoni caule e maole mua. O caule paole po e imana barotto anua. E ica se polonga loko anua. Caugo masea lopa amuia se famiglia. Ora via via lavareta loko. Via via. Hei hei ke rako poi unga alue ka pena ma ke mea ai. Kapuhino uku awa koe kali mai mea kai aku sa ukala. E ua o ono e aule ana kalu e lo kinga. Ua umalo ua wale ka mau haina lo haina. Ua umalo ua wale ka tino umatua. O te kuno kuno ele leo na kautua. Mani e o kola loko te umu o ona mai te lea lopa. Fiona! Away! Fiona! Daddy, daddy! Away! Fiona! Kore ua mai so'o au pāpirika. Pāpe ala maore he tika. O kumu au himu o so iruha. O so te pina ole pele alo makanga. Le a e mahai kei tau iruha. Au te koku oi hesera kako. Aluia, aluia, pāuma ho. O mai maure kengere akamaro. Ao naka e ala, isa, isa. Kei naka se kolo. Wae oki mai me o iuna la barea. Ia pasia vai boa ai le barea. O kuna la barea. Wae oki mai me o iuna la barea. Ia pasia vai boa ai le barea. O kuna la barea. Eni mamani kapare pane isi o uhaima. Mama karo ya ya koto yo na mai mai. Se alo fama yo na mama awale ko ya mama kona. O ya la tele fama o ni ya ko uwa lo ka o ya lo wola. O te le ko ya tau ko i ma to se tira fama na lo mai ita. O tra lo de le kuina o la mona le aga o le ko la. Mai matau tu fale la tai na wa fa minuto o te nei le afa o le lima ia e se le tau o le fea le momoli mai fa fianga le ta wo tele le fea o moli mai fa fianga matau tu fale la tai io fa fianga la vai o le nte tai le sunga ia fa sala ia tu pai fa sala fa ia te longa o le tu pulava nei fa vitau ni vai tau ma nei le tala le sa tala e tu pa e na tele si la fia po le ale sao le Missionary Samoa ale fa ka ka maka yo po ar kai milan ngai ele la po le ale sao le yo po ala ka maka sa va ya fa vela ya tu ne tato paanga la to le wa sila mai mo ma anga mai le sila ia wa le tato po kala mo le Suluaulama mana tu lava le fo ia tato lo fa anga fe mo le tai lungo le tato u penga ta fa ilangi ia le foi la failo wale Tapuaiga le todo tainane o le tatou paanga o le mai moina le tautua le EFKS TV o falo fatu tala yalo au tanga vai so ifo manuia i wafionga moli atu o lo faanga i ainga i safa to le fanga ape ainga so to lua i vai mosu vai loa la venia paenda foi la mafuta mai ia talo mai lima pauta yone o pesi lava kama Omicron kama omi au kilani ia lingo Samoa leo Omicron omi
Tudiana lo voi so ifo manuia ia lo sunga malo nga lue malo te watai. Of tele mo lo fa pefona mo liato lo fanga ia wala station. Tu e pi mo liato lo fanga ia la wano viti voi ma ngai popua. Alo faanga ma ia Tudiana ma se mau ma mea fa mafili voi o papa toe au ki lani New Zealand. Fa tai Tudiana. Ia la fionga mo resi sang potele so ifo matafi lo sa se lua e Tapuaiga feo ia ta o mo ta o le cha pi mo le fa snonga to fa to se la le pe ni mian tamai e to foi fa ta dia tu Tapuaiga le Afiafi ia tai sa Sophie ia ele matuti mo nei Sydney ia o le tafe vai ia o lungo le awala wa lu le la masina watu ma le nei masina o fai ia ai le o to nai ai le lo fo le tua ia mana tua pe o to i Australia ia no ia fa le natura ia sina le mo nu no is na fa no ti Walter watching from Wellington ma nei fa so nei yaso man vi lo program fa fatai ma lo fa fatai pa foi ona ma futa mai a tulu fa mui ia le voi a futa mai tulu moi pai ia le fa si melona au Sofiantu ia Sofiantu ia filia al campo de moa io jo le ale ta fe ana le ta ni lua pe ai ta ni lua butterflies ia me sa fai wa sanga ko kala ko e ngan ia ke lo a malor ka ko pokalam ia se su e po se ku funga me fainga Juliana Pele afa lo sa se lua malo le tu ala fatu ai sa Tapuaiga mu le fanua ma fta tu ne kala stete ma lo fa ftai io le lo sa i tonga pa malo atu lo sunga ma tango fiel proclame le aso lo fa mo lua matamata tu Las Vegas America le fo io to ma fta mai tala yalo mo le na lo fa anga yo na ai sa fatu le fanga fa pe ai ngo son to lo vai loi palauri alo fatu ia ma fta tu nei Otara mo pai ma nei fa vi fianga I love aftai. Sila ulau sila voi le maftamai pare. Ma lol maftamai. Lai aka mai le kala le. Wa. Foi le wa kol masingo e o. Mati afo ato. So ifo manuia ia malsunga le wao. Ia po ese fai poiponga se uso fai se au. Alo fatu Evandale ia o le fa kolu le ko inga le wa. Alo sina ati. Talo fati. Spitonu de Evandale New Zealand. I love aftai. Jo le ta fe fo toma pa morta pala le o mai savai. Sofiantu ele fai le moku nga so nga tu la fono. Ma love aftai. Sa o le ia ko la ka po i mata no fol motele. Ya wa so se me mo o mai e pia lang o kaulang. Ti lo mo komisi le mo after mai Daniel Utenio Tawati ma lo laver so fo nuia lo fatu mai Marasco. Tem kisa matango fiel po kalame lo fatu mo lua manuia le Afiafi. Alo ma lo aftai Virginia le wa ma o le yatu lo mafta mai le tato po kalama le Suluaulama nei tu la le Afiafi. Ia fa pe foi ona mafta mai ia fa mati. Ta lofa ia manuia le Suluaulama. Fa ftai fa mati. Le wa ia tonu al masina ne lo wasfana. Ia wal manga vai tonu fa mati. Ia tonu fa mati wa te lo foi mena u fa so faina ia fa mati fa mati. Ia ave seu es el matongo fiel lo tu te le FFTS ma lo lava su ia sta tasi o vayaso ma lo fa yo le faiva are unanga fa salau ma lo tu ia Samoa fa fonga lo fa tu mo lo ma tato proclame ne Afiafi ma fa tu urban siato i America taimi ia wa 5 minuto te ele tu la value Afiafi alo fa ftai a to sina ati ma lo lava ma to go fiele proclame fa manuia le tua fa ftai alo sina le wa ma watu le tato tu lo ma futa mai tu lo mo komisi le mai wa alo fe fa u lo tofi ayo le tai na le pe le ai tu malo le tu funga sa ma na ia proclame ma tato i perf tau elia fala ma lo le lo on sai to ngai mo dia to lo fanga i ma tu ai o ma ya sa savai ma lona fanga loa
lo fa tu mo lu sunga fa tai Tau whapito mā lo I lua sunga, mā na ia le polkalame alo whaatu. se wa I fua matu foi le ma fto mai e mai so I fua manuia lange ma so fianchu e fa fio ta pala na wa o lea o iai mi vai mata se fa molelo lua sa se lua e fia makamaka kwal peselo ko fanga o le fua o le tausanga lua felua o fa mole ia tau to mai lo fina ngalo se tau saili vai tongi Amerika Samoa le ma fto mai se lua I fua matu ia fua matu ia sa wa Amerika Samoa ia so fa la fua matu le lai ma wa mai nai vai tongi alo fa Amerika Samoa ma wa tala ile ngase o lo fenga I mautou ia le o fanga lo ina o to talo le tunu lei pa ia la foi nga luenga mai so tatu to wainga ia to tela foi tatu malanga atu I sifone o le wa la lam papa au le moto fianga ia tatu talo sia lo to au mawai na tu do ia mai se ia o le usta ia ile fatonunga le malo o le mesilia nan tau o le mele tu puini usila pa wale me mo a te e ama fa tau te ia ngai lunga le fa cases ai a fai tatu te langolango ma mana ia ma usta ia fatonunga e tu ti le fa mai ma ve se lo no winga o le fe aule mo moli mai I America Samoa le usta ia o le mana ia al fe aule mai o New Zealand e le usele le ia ona fa fitauri lava ni o New Zealand o tangata SS ia tar sielo to te le ni tangata o tata o tinu le I la so te o le tu singa fa pe mai tangata la o ma le fu ale tu pa le me le su e vai se mai fu se la se fu va pe la mo le fa pe le o lango Samoa o le o e ke ngi me le fito a ko mai ngi se kaskas a fa yo la se Samoa ia ma na ia lo fa so mu usi tai le tu la fono a wa le te fa long fa mai tangata so te o mali lu fa ma ono le fa yo la usi silatu ile mele tupu ele o se le mele to wala ngai le malo mal mtanga luenga so ifo malo lu fa malo tu mtanga luenga so ifo malo lu ni samo nei fionga le mistale fionga lo apetu fanua ia fa pe foi le fa ton sili le fionga le ausa ia fa pe foi le to fanga fili ma le New York ia mai la to mo lo ngalu le tato tanga luenga se malo foi le faiva to le pulo lo to tua ma le onanga tato fa longo I talo fa mai moto atua oi ma le lalolang o le tu val malanga le maliu malot ia mai se o le pepesi ma le fa tupu ia pea a Samoa ia o le sa to mo au ia ai pale la ele te talo le foi nga luenga yo to faiva le lava tato manuia o le ko fa longo se fa ma ia ka o te le fa ma ia fa so muli tato fa ma ia to fa ngata I lo ia awana halo ya te ota ka ma sal pulena nei le fe mai fe ngal te fono te le ni som ta puta u o le ai manino mai malam la mai ya me se ni so mta pusa vai fo le fonga vai initial tato o to no ya taina le tali fo inisio faitionga ma tulanga fa pena ma wala na nei lo wa no e te mai mo ai ole tato fiafia io le solulu io lo ngatto no vai aso o ko vale far kakala pe le solulu ko so e kaule sfale that's right so le vai le solulu so ta mai ele so fo mra so wala mtango le vai aso per miro dei do le me ele wal fa nga so longo le vai aso pe la le ya la sulu eu manei foi le moto tu ele ole na kwa nga kaule sa ai a fa le kongu la to singo le solu ole alunga ngai le ko vai ole tulanga le na ai o tatu o tunu io ko samia ka vai le kumu fa le oloi e fe sto na io ta ma fiafi fo io le tau samia ia wa mala sa aso fua ia ale se mele wa pe o mele o io pe na sa no tau sa ma le se mele le son fua le ale foi ale ila solo io la wa la fe ai misio la mala su to mo lo marta mai pe ale ngala sa lo kala ko wol pe nga makai o fa lo la o le ma ale lo na yu le se mele
ia to manatu ia unga tama mamatua e fa pona los futala le lunga al fa moi al fa fia al va yaso ato al fa lif o le ki le fa polo sa ta pena e matua ma le fa ta inga na tu i loto fana awale ola ile ai yola wala maunga la maku aka wa fa mai ai yola vai ku foi se kama kai ai kele mai ke ngai ai keu se le ngana sa sufia to ina ma tuole le nga tupula ar kai mina ngai wa ai kele ku ke ngai lo wa vai la po ko kele le woi ya mo melole ma lo si dai ya wo dei se fa marstin ma ngai yo e wa pe ka wo yo e o malo se ka ukan e o mana yo de o ta wa yo wa ve ta ten no foi e dunga ta o potuma ta no ai ale foi a su lo to fu spa wa ma tan fa o popol pu o ma tan me ti ke ran ma fuang o akule loko a fa malo le ngalo lue fa malo foi le a komisi foi le al palmen lo fa nga solo pella to nga wenga le te fono ai le fionga il sui fon ftalai le to fa o pau ia fa pe foi le sui te fono le fionga il te tau fanua le fionga loau ia ma se o le sui o komiti fionga laia to fa tu fionga va ele fionga la utia manu ia la to mai o le komiti pe fa le mavanga foi le ia fa maloi lo to faiva manatu e stay me luma pe ata wa fiel palmene ola fa fonga Samoa ile la lo sa alo to faiva sa to fitai to ala foi ta po eu to faiva le tro a wa o la to sa i linga ma la to ta penanga le e fa to no fo lau ile luma nai e me se mata o pe to pisai fa malo le fa sinonga yo fionga vui ia ole se ele no fole sui fa sin sin bon nei tem wa pe ia ole sa malanga i fa le fionga sa tiu ia fa malo lo to nga nga fa ia fionga ia li mata mai tai fa masino ia onai lo ia nia fa pe foi le official fa masino ia fa malo foi le vaeng o fa masino ngo fa no maswafa le lava e to ai le nei tem ia ona mata u po e pe ona la wolunga ia tala noanga ma le fa soa le tunu le nei tem fa malo foi wala yo mang ai or ka ko wala le lu maku ma nei ale wala le watu na i mai tai tamaringi anga i utai malu fo sa walu anga i le wafon nei na fo wa matalenga lu ina to le wala le tala to malu i utori ia yo o te watu le watu na lo no winga ele o toi mau ai o atu le tapenanga le tanga wenga ia mai la to lo nga lu e fa malo watu malo le un sai tanga wenga nga wenga tele le malo le nga lu pulenga so vai after yatu lo to tua ona tu lava ile faingo fie ia lo to mata i tuina wai o le si ainga mai ai le so a ko ngalela la ya nu le paipa o la yo fainga lu o ngalo kape ia po la liki le vai o le makua mangu ia yo to tele so vai le ia la ta u pos mai le tanga lu nga po le pulenga mal sanga fa el tise ia malo wa maka fo kau fai fol ka foles man mita ia vele tulanga pela e on tafi sele sma medita ia o la fatali le fionga le mid style report lo officer ona fu lo le ai pe la iluma pe ko el son mut o tulanga la na o la ye le mata upulena ai fa malo atu le pulenga le mal sanga fa tise malo le tua malo alta fa malo le tunga do fai lunga le wala faftai wa vai o tele wala wa amata no fa le leia malo awal ma fanga le nga ka va awala kele arms wo e no la wa nada ia wa peore mere ma nei o tele ta vale tu no so ta to ta vale ia me nei ma nei o tino ta vale ta fa longa tu o ia no i loro le ia lo no inga fa le tonu la wala ia tu langa le na ai fa malo tu le tie ba loi lo to tua ma o nanga fai pem tanga luenga leo le fa nga loina lo to sao le fo Italia le fa ulunga tanga luenga
a o le lava e ngā lulu e puno wa ilmu tā ngā ruenga. E lava i upu whai matala e la lafo atu ilmu tā ngā ruenga. Ma lo le whaktoa toa, man tua fo i me le maua toa i nei le. I upu fo i e la lafo i po tai, po o i lava e lafo i ai. E whai ngoa e tu lou le whaafonga me, wha me o le lapis. Pe fo i lau tā ua, upu i e la lafo mwhautala. Ia, a le lei, wa fo lapisi, e lafo i e le mea le lei, lafo i e le mea le lei. Ai o le tā ua, o le au ngā o lo tātou wola au auna mo le atunu. Whai lo tātou sao, tau tua Samoa, tau tua le Kālesia, tau tua oile nai te mai mo mai. Tau tua foi ma oile nai te whai. Ia, a le wawai atu. Ia, o le ua, lata mai, teimi o tātou Tapuaiga Afiafi. Nā to le u tāpena mai vinga o le tua, ia ma tāpenanga tupulanga talavau, ia e tāpena ai lo tātou lo toi fale nganga. A alo mai le Tapuaiga Afiafi le nei Afiafi. I le tulai o? Yo, tātou Tapuaiga nei Afiafi o la saundia le EFKS mai whare apuna. Nā ro taitainga le sunga le awhengainga ia peni mea alofa. Ia, o le Tapuaiga Afiafi le nā, mo le sila fia le malo le tātou tudou, aua nei e misia i le tulai ono. Ia, ia le wha moe, a mai al Tapuaiga Afiafi, o le ato e fo i mai le tātou pokalama o le Suluaulama. Ia, o na whapena fo i lea, o na whaaua wina, le tolo lo wina o tō suafa, ia o tātou i le pokalama o nei Afiafi. Alo mai le mai moanga, sāu tupulanga talavau, ma wha fianga whalenga. Sana, pamanulo na lofa, pamanulo na piina, de dia kuma ala la ngeri, ya soli para la lore fili, ya ala la ngeri, bebe sana osana, pamanulo na lofa, pamanulo na piina, de dia kuma ala la ngeri, ya soli para la lore fili, soli say soli matu ai soli. Say soli la lo le fili, soli say soli, tu ai soli say soli ma tu ai soli say soli, tu ai soli la lo le fili.
su o ia o le kupu o le file mu sabaku ai soli se soli soli matu ai soli se soli la o le file soli soli se soli ai soli soli se soli soli matu ai soli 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 se soli ai soli la o le file soli se soli soli matu ai soli se soli la o le file soli soli se soli ai soli soli se soli soli matu ai soli soli se soli ai soli la o le file
Samoa mapua ni ia I whiau malawa singa o le ne yaso I le tau mate sa whea ngai mawhita mawhaingata o le soifuanga nei ai whawhatai o tātou au li ai le nei Afiafi mātanga o fie I le alofa ma le anga le leo o le tātou matai le langi ma ia se o tātou tāmpo I atu I le atua ua fo ia I Yesu mai o ritana ua tumu o ia I le anganga pa ia on taitaina lea o ia I le anganga I le mea tufua o le talo mo le anganga pa ia tātou ifo ma talo I le atua o la ua fio lava le atua o le tupu mo manu o le atua e wha maoni lava o le atua lutia I mātou I whawhita uli malu I tau le ola o la ua fio lava o lo mātou malu a papa o mātou iai le tāpua inga whaiwhatasi malo ua tinu I le nei Afiafi mātou langona ina lava le loto whawhitai e tai le li e mātou te langona ina lo mātou mativa whale anganga o le ua mātou wala ua I le mana o lo nganga pa ia fio maia e papatsoina o mātou loto taito tasi ina iau mātou tāpua I whatasi atuai masi o mātou o tunu I la ua fio I le nganga ma le wha maoni lava I umea uma le wha sili sili ina o lo wiinga ai tu mau lo mātou whatau wa e ala ia Yesu ke riso la mātou nei te talo Amen o le whaitawina wa fionga pa ia lo tātou wali tu si filifilia mo I tātou I le nei Afiafi o mai lea I le whianga inga fau Wangelia luka I lona matau pue wha Whaitawina mai le fwai upu mua mua Se ia whangata I le fwai upu e se fulu ma le tolu E wangelia luka I lona matau pue wha Whaitawina mai le fwai upu mua mua Se ia whangata I le fwai upu e se fulu ma le tolu Whafunga maia O nisi nei o a fionga pa ia lo tātou wali Wa fo ia I Yesu mai o ritana Wa tumu o ia I le anganga pa ia Na taitaina lea o ia I le anganga I le mea tufua Wa wha so ina I le ti apolo yaso e whanga fulu O aso lawa ia I le tau mawhai e ia sina mea e ai Sina mea e tasi Wa mawai aso Mulimuliane o na fia tau mawhai lea o ia Whai mai leo le ti apolo ia te ia A whai o le alo le atua I nā wheta laia na ia I le nei maa ia liwa reto Ona tali atu leo Yesu ia te ia Ua tu sia E le na o mea ai e ola I tangata Ona ave ina e lea o ia le ti apolo mawhaali ia te ia malo uma le lolangi Ua se emo lava Na whai mai leo le ti apolo ia te ia O te avatua ia te oele nei pule uma Malo lātou mamalu O wau atu ina mai ia te au te avatu foi le o te manao iai O le nei A whai e te ifo mai ia te au E whai maau nei mea uma Ona tali atu leo Yesu ia te ia Ua tu sia E te ifo I le ali ilo watua Ua na o ia lava e te au auna iai Ona ave ai lea o ia te ia Yerusalema Ua whaatu ia te ia I le tumutumo le malu malu Na whai mai lea o ia te ia A whai oe o le alo o le atua I nā oso ia o I lalo I le menei A ua tusia E polo ai o ia na angelu ia te oe E tausi ia te oe Ma le nei foi Lātou te ave ia te oe I o lātou lima Nei tu ia lo vai se maa Na tali atu leo Yesu Ua whai mai le upu A ua e te tofo I le ali ilo watua Ua wha uma le ti apolo le wha oso songa uma O nā alu ese ai lea ia te ia se ia I se aso Ia wha manuia te le mai le atua E alailo tātou whaitau ma wha longo I nisi o ana fionga pa ia Ia tu mau atu pēa ia te ia lo na lava vi inga Nei se ia o I le wha vau lava Amen O le launga I le suafa mamalu o le atua le tamā Le alo ma le anganga sa Amen O maua le matua o le launga ma le tusi sa whaitawina mai le whianga inga fau
Evangelia luka ilo na mata upu e wha. Pia wha ngā ina le whai upu e tolu ma le whai upu e wha e whai matua o te toe whai tawina. Una whai mai leo le ti Apollo ia te ia. A whai o le alo le atua. I nā wheta laia ne ia i le nei maa ia liu a reto. Una tali atu leo Yesu ia te ia. Ua tu sia e le na o mea e ai e ola ai le tangata. O le manatu au tu o le nei aso e tu sai ma le whaasinonga le tu si whaita waso. O lo lima taitai nai whai ngā lotu o le whakasa i aso taitasi. O lo whapea mai. Nau i mea ai. Tofo tofonga o le wala awina. Nau i mea ai. Tofo tofonga o le wala awina. O upu masani lava e whaatonu ai e mātua i whanau. O no nei mea o mea ai. Masani lava o na whapea. Se so ia le nao ai. Pe whapea foi. So ia le ngao mea ai. E mawhai foi o na whapea nisi o mātua i le muangana masani. Ai ia ola. Ai le ola ai. O le upu e wha malosi malu i taua i le tangata soifua. Se so ia le nau e ola i le nei o langa o le nao mea ai. Aua o le ngao le o le isi tangata maisi a inga. O le matua nga o mea ai lava. Ai ia i se fasi mea ai ina ia ola ai. Ai so ia le pei o le natura masani le ola ai. Ma le ola nga o mea ai. Pei tai e le mawhai o na pono ia i lea vai vainga wha le tangata. O le natura masani o le tangata. E ta tau lava o na iai se taimi e tau sami ai. Ma ia ai ai sina fasi mea ai. Ina ia ola ma lolo ina le lei. Masalo o le vala lea o le soifuanga masani o le tangata. Lea na wha o fiofi atu ai le lui mua mua lea. Po le wha o so songa mua mua lea le ti Apollo ia Yesu. Wai loa le lei le ti Apollo. Ua matua la ngona le fia tau mafa o Yesu. Ua o lea whai mai ua whaasa furu aso e le tau mafa ia i se mea ai. O lea lana manatu ai le ti Apollo. O lo na avanoa lea. O lo na avanoa lea se i sumu ai le li lea. Ua o le natura masani leo le tangata o le fia ai. Ua la ngona i Yesu lo na fia tau mafa. Masalo na manatu le ti Apollo lau pulu mua lea whaia ina loa ma Yesu. E tai e le ia vea le natura masani o le tangata o le fia ai. Po le fia tau mafa. Ma ala e ta lia ina ia Yesu le wha o so songa mua le ti Apollo. Pa ua ne fo i le taimi lea e o so whai ai le ti Apollo. Sa o le taimi le wa ai le ti Apollo. Ua fo i o lea ua fia tau mafa Yesu. Ua whaasa furu waso e le ai sina mea ai. Peitai. E sili atu o na sa o le taimi le sila Yesu. Ma le wa ai le tangata whaatua tua. Ua fo i o lea whatoa fo i mai Yesu. Ua uma ona ia whaasa taulo mana o ngā masani o le tangata o le fia ai. Ua ngao lo tangata i mea ai o le tino nei. A lea ua whaatu muina e lea nganga o le atua. Ua le wala awina ua sauni atu nei ai. A o ina whaatu muina le tangata i lea nganga o le atua. Se po fea lava e oso mai ai whainga whaato i lalo le ti Apollo. Ua lewa o na mautani. E le whaia ina. E manu malo pea. Ua fo i o lea ua whaatu muina i lea nganga o le atua. E sau ma le tofo tofonga. Wha pea ai e nau i e sui mea ai. Ai sau ua lewa o na iai le tani. O le tali e au mai a fionga wha uina le atua. E le na o mea ai e ola ai le tangata. Sa o i le tala tamaiti. Tali ia le tangata poto. Ua lewa o na ola i le olanga. Ta lofu ai lana pulu malosi. Na wha pea le ti Apollo ai e nau i e sui mea ai. Ai le ai. Ua ilo ai e sili atu o na malosi mea ai wha le anganga. Na ilo mea ai o le tino nei. Ua wha solo to fonga o lona wala wina. Ua o i le mamalu ma le pule. Ai wha tawina i le ifo atu i le ti Apollo. Pai mai a ia. Ua tusia. E te ifo i le ali ilo watua. Ua nao ia lava e te au ona iai. Ua o ai le tūlanga atua o le ali o Yesu.
ua o iai tofotofonga le tia apolo ai fai mai aia ua fai mai le upi au ai te tofotofo i le ilo atua e le tofotofoina e se isi le mamalu ma le silisili ese o le atua ua fo i tofotofonga ma faa o songa le tia apolo e le te tau na to i lalo ai le tangata ua talitonu ma faa tua i le mamalu ma le silisili ese o le atua le au faa tua ai le nei Afiafi o le fe au fo i le o le tala le lei mo i tanto uma ua wala ese mai tofotofonga ma faa o songa le tia apolo i lo so i fua ma lo ola i le nei vai tau o le faa manatu o le tala le lei a fai o le ali o Yesu e ana le ngā luenga o ia e taula ia i lo so i fua ma lo ola wala awina o ia lea na ia fata oto le ala fua o lo tato ola au auna o ia fo i lea na ia manu malo mai nei tofotofonga ma faa o songa uma o le pule ma le mana ma le mamalu ua uma ona ia tuina mai ia te tatou e fai aila na ngā luenga ai se ala wala tatou te masalo salo ai ai o tatou le sa uniuni loa mo le ngā luenga tala e tusa o le fe au o le nei vai aso o le tala le leia luka sa uniuni mo le ngā luenga tala e tele fe au tau moli o le tusi le nei luka pe tai o le fe au ala wi loa i le tusi a luka o le faa o la tanga mo tangata uma salvation for all o le tala le leia o fia ai tangata uma o le tala le lei e tātou te le manatu wha pito ai ua nao i tātou lava. Ai o le tala le lei mo so se tangata ua mana o mia le ke riso toi tū. O le tala le lei na amata mea ai lo tātou o li wha ola e whia ngai malu i tau ma wha o songa. O le tala le lei na manu ma lo ma ia Yesu mai lu i tau ma wha o songa na whia ngai ma ia. A o iai la na ngā luenga tālai. Lo tātou iai lai le nei vai tau o le leni po le lente. Wa mata ina ile nei asolulu o le vai tau o le tatalo ma le anapongi o le vai tau o le mafau loto i le ngā luenga whaola le atua e ala ia Yesu Keriso o le vai tau e tātou te tau whaila ngona ina ai le salamo ma le wha maulalo i luma o le atua o le vai tau fo i e whea ngai ai pia le au kerisiano ma le maulu i tau ma wha afi tauli o le soifu anga nei e le masino fo i le tele o wha o songa i luluti mai pia lava petai o le lava wa o mai le au o le tala le lei o le nei aso o le fa tumu ina lava o i tātou i le nganga o le atua tātou te mautali ai tātou te malolosi ai e te atu i fa o songa ma tofotofonga uma le tia apolo e iai taimi e sau ai le tia apolo e au mai o tātou vai ngā masani to e fa o so inai ma to e tofotofo inai i tātou o le fa manatu o le tala le lei tau tua nā lo tātou wala awina. O ia vai ngā masani ma ia wha o songa uma na ui mai ai Keriso. Na ui mai ai le e ana le ngā luenga ua wala awina ai lo so i fua malo nei ola. Le alawa se tō whinga ma se wala awina. Ua wala awina iai e le atua lo so i fua malo nei ola. O le mea moni Samoa e le asa ma wha o songa ma tofotofonga. E le moe noa le ti Apolo e tau mawhai le peti lo tātou ola tau mawhai atu mo Keriso malana tala le lei. Peitai, o Yesu Keriso la waia na manu malo uma ma ia wha o songa ma tofotofonga uma. E te tau whoi o tātou manu malo ai fo. Au au i tātou o ana uo. O ana au auna i le tala le lei. Ono Yesu. Amen. O le tātou vi atu i le atua i le pese o saunia.
tātou tālo sanga, o le tatalo o le whawhitai, whātua e senga, ma momoli atu nisi o tātou mana o i le atua, tātou wifo o matatalo. Le atua ma malu, o le tupu o le atua ma losi, o le atua i fo iai tuli vai uma ma tau tau e lau whaiva uma lau wha maoni. O lo mātou malua papa, o lo mātou olo māwalunga, i taimi e oso wha ia i mātou e le li o le nei lalolangi, i wha oso songa ma tofu tafonga. O le taula iai lo mātou ola wala wina. O mātou iai le tāpua inga malo watunu i le nei Afiafi. Wa mātou whaanono manu i la wafio le atua. Ina ua mai ai o whi au mga luenga o le nei aso. Te le afi tā ma whainga tā. Sao mātou wa i vanu maif. Sao mātou wa i maunga maifo i vanu. O ala e ono la matia i lo mātou ola i le li o le nei lalolangi. Ua malo pule whasoa i la wafio le atua. Ua e whaia lava mea sili mo le tangata. Na e whaia i lo lava whaatusa pa ia. Whaafitai o lo manuia i mātou uma. Ui lava ina o mātou langona, e ia inisi o whaanoa noa, o na le tō e sea, ma le motu sia o maafitanga le ria i le malanga le maliuma le oti. O nisi foi o whea ngai ma whaafita uli o lui tau, wha o so songa o le soifuanga nei. Pei tai u le alava ua uma ona e whata oto le ala fua i lo mātou talitonunga whale whata otua. Tu ina atu i la ua fio a mātou a venga, ai o mātou wamo i la wamo e mama ia. Pāwhitai o lo manuia si o mātou atunu o Samoa, o lo e tapu ao ina pēle soifua male ola o tangata le li e, i le paolo ua awanga le lei. E ui le whewata wa i o nā atunu le li e i taua mamisa, o whewaiwai a inga, o mala whale nā tura, e tai o le alava e te malutia, e soifua male ola o si o mātou atunu le li e. Whaafitai i pule ngāri i mawhai pule te tonu o nuu mawhio anga taitasi. A wala wale solo le lei manuia o si o mātou atunu. O le tō whā ma le whautanga whatutu nai. A taitai o le tala le lei i au na olo. I au na olo wha au ina lau tala le lei nuu mawhio anga ma so se tafa o Samoa ma le lalolangi. Aia e wa e wala wina. E ngā lulue whaau na e taita ia si o mātou atunu. Whaafitai le atua. I la lātou tō whā ma le whautanga tūtu mamao. Ina ia manuia Samoa le atunu e pele i o mātou loto. Mātou whaafitai le atua. Awa e te whaia pēr me sili mo i mātou. E uia i lo mātou whaatau wā ma le aunga vale. E uia i lo mātou o e se so ma le mailau fio. E tai e leo avea o mātou whaale tonu ma vāpupuni o le alofa la vea i o lau fio. Mātou whaafitai le atua, le lawai, fo lausi o mātou atunu i langi mā. Manuia le fo lau ngā Samoa i le nei vai tau. Uia i mala whale nā tūra e awhia i nisi o atunu. E ui lau fo i e whisoua i na pēi mātou i whisuia i ngō le tau. Au le lawai manuia si o mātou atunu u le li e. O no le alofa la vea i o la ua fio. Mātou whaafitai tā leni mga wa ese ue whata mau ai ngai na iaile soifua male ola o tangata. O aua fionga pa ia e awa i whaatonu e whaapoto i mātou. Pei foi na mātou whaalongolongo i aile nei Afiafi lau whetala i mai. O le mana lo nganga pa ia e tau tolua i na pelo mātou vai vai. Mau mai ale mautinoa i teime le mautonu ai. Sili mea uma le loto whaafitai. O le soifua na ofo ato mai o lo le pelo Yesu Keriso i ni e whaamangalo i nā mātou ngasala. Tu mau pea i la ua fio le vi inga i le au noa. Mātou te talo e whaamangalo i mātou le tele ma le anua noa i o mātou wha le tonu ma le anga. O mātou se le rie. Whainga to i lalo le lio le nei laurangi ua malo ina i pea i mātou. O le ua mātou te talo ma le anganga o le loto maua lalo. Whaamangalo i mātou. Whaamaina o mātou wha le tonu uma mato e watu i mātou i le mawhitanga mawhana ma la ua fio e whaavavau. Awa o mai pea la ua fio le atua i lo mātou ola. Ina iau mātou i lo lawa le tā ua o le Salamō ma le whaamauni. Tālo iau whaamunianga i lunga o se o mātou atunu o Samoa. Mai lava i ona taitai se i o i ona i. Mai lava i
maunga tele se yo yo na maunga iti lau au fai ngā lua so se whatawhai tāulanga so se nuu ma se afianga alo ma whanau o Samoa o lo ia tunu e mamao na o lo fina ngalo ai mai se o tō whinga ma wala awina se ese talo se ia e whamanuia le li le ia yo alo ma whanau o se o mātou o tunu ia tunu e mamao i ngā luenga whawai taimi ai mai se o se tō whinga ma se ngā luenga ua sa i ringa o manuia o a inga o nuu e mai se o le kalesia talo e pui ma malutia lo lato ola yo awanga le leita ma to finga fo i we vala wina ele ngata ile malo le kalesia fe lava o ngalu ai ma o pele to fa ma le fa utanga ma o le to mai ma le poto ma le fa utauta ma le alofa mai la fio e ngalu ai ma le fa lo ngo tinga ma to talo i lo lava file mu e lima tai ina pe i ma to so se tiu te fai le li a wai mai le mana o lumanga ia lima tai ina la mātou fo launga fa le fa totua fa mnuia fo ile nei fa le TV ile ta wala tu wai lau tala lei fa mnuia ile li pule ma le fai ngā luenga maua pea le tō fa ma le fa utanga tu ma mau mai la fio fa mnuia ia inga le li o la mātou talo le li le amataria o la mātou fōlaunga wha le whātua tua i nei fōi vai tau tāua o le kālena wha keusianga le vai tau o le leni le vai tau o le tatalo ma le anapongi mātou te wha maua lalo ai pēa i o ruma ina ia manuia si o mātou o tunu o Samoa la mātou tatalo ia lima taita ina pēa Samoa i o awanga le lei wha tau ma mao mala wha le nātura le rie e a fia isi o mātou o tunu ai a fo lau pe asio mātou o tunu i langi mā. Ta mā ua lawa e te tūla fo ina le fo lau ngā Samoa i le nei atu, nei vai tau. Ia lima taita ina pea e lo file mō. A mātou te talo ia le li e. Pātasi ma te talo le oa i o mātou loto. Mātou ofo i nātu umai na ia whaia ia i lo fina ngalo e aua o so mātou whātau anau. A le manuia ma le file mū o la u fio le atua le tamā. Le alofa sili ese o Yesu ke riso no mātou o li whaola. Le māwhtanga whai pēa ma lau lava nganga pa ia. Tu mau mai le o mātou lunga o manei malunga o lau whana umai le rangi atoa. Nei māso umase ia o i le whaavau lava. Amen.
Te via oe, I foia te oe, o ngā lue oe, I le mea nei, o te via oe, I foia te oe, o oe lava, tai ana, whaiva venga, tausi au upu, sulu I le pogisa, loa tua o e lava nena o e lava tai ala whaiva venga sausia upu sulu I le pongisa loa tua o e lava nena o fio I le mene o te dia You are here, moving in our midst. I worship you, I worship you. You are here, working in this place. I worship you, I worship you. Oh, e lava lena. Jerusalem fau le utalevau ia mai Amerika Samoa. Le kani se tase le fakasa ia lo ngalue matau tuai sunga lapi mal filtua e na ua ono minuta utai nei le afole ono. Se ale a freno I le minuto ono ia mo fole nga fa tele ta tu to fil ne fef mo le fe auta mo le le tala le ia wa tu ina mai le Afiafi ta tu te ma fa fa ia ia o le sunga ta tu to fil afta ele sunga le fa fa mai le kalesia I fale apuna le sunga ia peni me alofa e le fe au le Afiafi na I me ai o tof to fonga o le vala win ia o le au mai lava le te milele vala win Yesu ana umana baptiso Yesu e fa so ina lo ia mo fa so me Alen kakalango I me ai la makan. Yo alen tata noi
Whaafitai whaamanatu, lau sunga le whaafikainga, ia alu whaatfo i lau sunga ma le whaltua ma le kānesia. Manatu lewa lunga lo penga ta whailangi le mole maumai o le tātou turu, ai meisi o lo whaanga, toi nane o whaabrianga, ia mai le lewa loa le au Afiafi, ia mpaanga le tātou televise, ia au fo ina whailo o wale, Tapuaiga Samoa, e le ngate Samoa nei mātono e mamao, whamalo tuai, ia ma whaaftai atu, ia e tātou paanga lea ua mau mai e tātou whasalaunga. E moni ia whaiomu a pete, whaaftai, a raisa whaia, ma lo whaaftai. Ia nā o lo ma futa mai le tātou polkalama le rei Afiafi. Ia nai a mene mai e moni le tātou Tapuaiga, ia ai whaamoi mai ia a raisa. Ia whaaftai atu, ia tu mō tōu mafta mai le tātou polkalama le rei Afiafi. Le afkaria e moni ma a raisa. Ia, ma lo. Mene mai. Kui nai o Samalaki hoi le mafuta mai. Aro whaftai, aro mafuta mai le Afiafi. Ia, o le vainga lava le nā, o le whailonga le nā, ia o lo whailo mai le mafuta mai le tātou polkalama, ia o le Suluaulama i le nei Afiafi. Mana tu lava, ia o le nganga whaftai. Foi le mar whaamalo, ia o lo whanga solo mai pēr tātou o lo whaanga o le nei Afiafi. Ia ia ila tō o lo māua mai a tātou whasalalaunga. Ia, mai se foi nei a tātou paanga, tustusia i mai. E lunga o tātou penga te whailangi, a malo tuai ma whaaftai atu. Ia mai se o le tātou Tapuaiga e peiona, whengai ma le tātou tuno. Ide nei fo ia Afiafi. Ia, mana tulau sunga ko seta ia o le vava ia tu na o le whailonga mai lava o lo mafuta mai, ma whaamalo mai. Se longa voi ua. Ia le la i sofi, mana ia luk whaamalo si ne Afiafi. Tai lau sunga wale, le ola ia ai ola, alo ta pena, sauni, manuia le sauninga, alo whaaftai. Ia, so whiantu le foi a, nen whaamalo mai a reisa, ia le whaamanuia mai a Samoa. Ia kensin. Rise tour of Atalovatu from Utah. Dia hona Jonathan. Ma lo le soifua re, ya ma le lua sase lua alofatu. Yo Tulu, New Flow, watching from Australia. Ma lo. Alo le mafta mai tanto polkalama le Suluaulama. Nonga telo tatu paanga le mai tu mau i fa pe foi tonu se tatu no ia nga sole. Te pena ia Afiafi. O le ia tatu falinga. Tai nane o whaamrianga o soifua, ia manato la nei o le atua tuloa, ia wātātou whaalinga molo nofsila fiel malo le tono, ia mara whaamrianga o le soifua, ia wālo mafuta mai a maia, ia to te leo mai lea whaawau tātou kalama le Suluaulama, sin mai ele mai moa. Whaasila silanga o le soafa waafosuanga tanu vasa, i le papa i sa ai. O le a ole se uta filia le lupeleanga i leo ngela velame le vau, i le na o te le tolovai na foi le upenga. A wai le o ngei ale vasa. Ai tau ia ina usawa le vane o malanga loa. O na vele malape upu. Tulona ia le pa ia i le fiotama ma ainga, o ainga fo i malatou tama. Le usonga mamalu ia te oe pule matumua, i tu au malatou wa ainga i le taima le va au fonti. Be ia le rei taimi matou te whaasile si la tuai. Lo matou ainga i tu mua ma le motu sae, fa pe fo i sala fai e fa pea. Talo ia na wafuli mai le tua le tamasa tausia lo Tapuaiga, e ala le malanga le mariu maleoti, ma le walau pa ia le tua, le fionga waafusuanga pule ia ta eli. Walau whaalolo tuai, a fio mai matala mai o tu au. Se o tātou mfono tala ma tātou tala noi lo Tapuaiga i le papa i sasa ai. I le asolusun ma le ono mati lua fe lua, i le iwa i le tai au. E le avelo le awai mai e tolo poai se whaiunga au tasi ai lo Tapuaiga. Whaaftai, Sainia, Toila Tafou, Toila Tanomia, Toila Tasanarivi, Fuaifanga Samasoni Wafusuanga, Male Ainga Poto. Pasalunga male mtanga luenga o le EFKS TV, Whaasila silanga avanoa whainga luenga. Ua iei nei ni avanoa whainga luenga le mtanga luenga o le EFKS TV po le TV2, a le EFKS i tamalingi mo i lanto uma, o lo yeia nga vaa uata ua ilalo. Avanoa whainga ruenga mua, sui whaasalalau, news reporter, po le news presenter.
Lanto umo tan sanga mai wole ya vano e tau na ye nga va nei mua poto tau ave nga wenga work experience lava sila fia fa antu stala journalist experience le leile ngana tustusi malangana tau tala ile ngana Samoa malangana fa Britannia English sila fia le fa ngai no masini computers ma por kalame mana umia sila fia ta yalo of asalanga media codes sila fia ta yalo of amtalanga information codes ia silianto ile tasi le tausanga sanga luai fatu stala tu spasi ma fai longa tawaloa academic o miesa tu spasi ma nisi fai longa tala fiangai anga va lau tele general qualities ma talia ma fa alo le va fiangai matangata le leile fai ngaluenga ma fa maoni malama ya onga fa kirisiano fa tuoto ina iso se taime fati no inga wenga o le totongi e fua i tusi pasi ma fai longa lo o mia. Avanolo na lua MCR officer. O ilanto umai fia tusi tau sanga mai, mo le nei avanoa e te tau ona yei vaenga nei. Poto tau ave o ngā ruenga work experiences. Ia lava le silafia ma le maamlama i vaenga tau MCR, master control room. Le leile whao ngā ina ma le malama maanga i vaenga wha teknolosi nei. Masini computers maisi, polka lame o le vmix maisi, vaenga tau feso ta inga networking sila fia ala to e fan le tal fe ngai basic trampolines shooting skills le leile fai tawino le fasolongo por kalama schedule lua tau sanga pe siliatu o nga lue pe sanga luai ile matati ala vale nei tu spasi ma fai longa tau waloa academic o mia mua se tu spasi o vaenga tau computers ma por kalame lua nisi tu spasi tala fe ngai ia nga valau tele general qualities le leile fai tau ma tustusi ngan Samoa ma le fa Britannia sila fia la fesota ingo ngā luenga work processes and procedures sila fia le taiala mo fasalalonga media code le leile fai ngā luenga ma fa maoni ma la blama yawa onga fa kirisiano fa tuotuinga e ngalue ai na oe unsupervised i teimi fai ngā luenga shift work nisi nga vai mo mia mo le fausi le leo ngalwe nga fatino o le tutongi e fua i tu spasi ma fai longa tawaloa. Me mo mia mo le talo sanga, se tusi talo sanga, fai lo manino le avanolo talo sangai, tala anga o ngaluenga, resume, tusi pasio a onga sa o oinai, certificates, tusi fa maunio ngaluenga sa ngalueai, work references, tusi fa maunio ma le fafia ngai ngolo tautua lotuai, character references. Whangataina tusta sanga i le aso wharaile, aso whao mati lua whelua i le wha i le Afiafi. Whatua tusi umatal sanga pule whakasa TV tamalingi a pia, nisi whamtalanga whafsotai numera luwa tasi toptasi. Pole imeli TV e whakasa at gmail.com. Sainia, Reverend Vavatau tau whao, whailo tusi au au. Fasisi langa mele ekalesia whapatpatonga Christian Samoa, ofisa wa onga, avanoa te whasalau, mua pule a onga kolisi o leo moenga fau, lua, whaya onga a onga mtata ese salulonga, ile, carpentry and joinery, tourism and hospitality, tolu, whaya onga tusiata, malefali mataanga ile, communication, English in fine arts and arts history, Faya onga kolisi tuasivi, ile general and pure science. 5. Faya onga kolisi leo moenga fau, ile English and history. 6. Faya onga kolisi malua fau, food textile and technology. 7. Avanoa fengal benga kolisi pauta. Mua faya onga general and pure science. 2. Teufanua, tolu leo po. O famatalanga mo avanoa fengal benga. Job description, whaafsota ele ofisa wa onga EFKS telefoni lua whaafatasfa, extension tolbono, tolfitu, tolvalu. Ele tueta sanga ilato sata sanga mumo mai. O vaenga ta ua mo tusta sanga tu ina mai. Tusta sanga mo le avanoa whaingalbenga. 2. Whaamatalanga soifua o ina mngaluenga. CV, tolu, tuspasi whailonga wa whaamaunia. 4. Tusi whaamaunia malwhewhi au maisi. Fatua tusi mo tusta sanga, fatunua onga EFKS, funga falfa, maota yoana vidiamu tamalingi a pia. Tapunia tusta sanga sfaraide sutasi o mati lua lua, ile afalfa ile afiafi faaftai, fatunua onga EFKS.
O le a tawhai maa pe ia e pe o le tala i le tamaloa na liu fatu i ele o le ala taua o pa ia wha le aturu o mamalu wha le malo. Ai matua le tuu i pa ia wha le tala le lei. A wai ala lasi tupua ma o malai. Nei titi le au Samoa na whaitawina leo le talitali malama. Nei tau te sau. O le maua le aturu o oio le atunu tofi e le o se atunu utariola. Mai tu maulava e o le wha vavau. O mamalu mawhainga tulo wia. Ewa malanga le manu sa tu papa, ma o mātou la sia lau o le fō. A o ala le mafua i lau mai moanga ma le whasaunga. E fofonga suli ma feo i o le suafa fui awa ili o tau tei sau. I le fianga o whale lima i savai. Le fio te paau ma le no whanga o whanupea. La la tai le fofonga o papa lau ftalinga forsa. Malu mai tama whainga ma le malu i le ala taua. O le awhaia le whilo inga lo tātu a inga i tau tei sau, i le maotai a whio ai fui awa ili. I le aso se furu valu o a perila, o le aso ngafua lea, ma o le aso malo lo le e seta, i le tae ao le i tū lahe se fulu i le tae ao. Wa e se tō whai matai o lo tau sia le ainga, ua te tau na tātou whilo ai, ma sa ili nise tau soa le tau singo le ainga, e ala inisi matai fau. O le ale a velo le a wai mala o le a tolo ai se finangalo. E au tasi ai suri ma feoi. Ai maiso se tō wha matai o lo tausia le a inga. Mo se fesile fia manino ma mala mala matili ai lea feilo inga. E ava no lamo na e fesota i mai le telefoni fitu iwa, fa iwa, fa aftai, fuiava ili ropati, ma matai o lo tausia le a inga i fale lima. Fa sila silanga o le suafa va afosuanga tanu vasa. I le papa i sasa ai. O le a ole se uta filia le lupeleanga i leo ngela belambe le vau. I le na o te le tolo vai na foi le upenga, a wai leo ngei ale vasa. Ai tau ia ina usawa i le vaa nei o malanga loa. O na vele malape upu. Tulona ia le pa ia i le fiotama ma ainga, o ainga fo i malato tama. Le usonga mamalu ia te oe pule matumua, i tu au malataua ainga i le taima le va au fonti. Be ia le rei taimi mātou te whaasile se la tuai. Lo mātou ainga i tū mua ma le motu sae, whape fo i sala whai e whapea. Talo ia na wafuni mai le tua le tamasa tausia lo tātou ainga, e ala ni malanga le mariu ma le oti, ma le walau pa ia le tua. Le fionga va fusuanga pule ia ta eli. Va lau whaalolo tuai, a fio mai ma tala mai o tū au. Se o tātou mfono tala ma tātou tala noi lo tātou ainga i le papa i sasa ai. I le asolusun ma le ono mati lua fe lua, i le iwa i le tai ao. E le avelo le awai mai e tolo po ai se whaiunga au tasi ai lo tātou ainga. Whaaftai, sainia, toila ta fau, toila ta nomia, toila ta sana rivi. Fua i whanga samasoni wafusuanga, ma le ainga poto. Pamnianga o le asu whanau, Miss Angeline, whaita papa vai pule, o lalo vaia vai sala sa le longa malotu whanga. O le aso le nei wa whaia e le li, ia tātou oli ma fia iai. Lau anga ngai, ia e wha manu atu i le li, o mea umafoi o i te tonu ia te au, ia wha manu i lon sof pa ia. Congratulations baby Angeline, tātou te vi ma whaaftai i le atua, a waolo na alofa, waulia manuia mai oe le afine. Lo lua i tau sanga le nei, a so lulu le lefu, lua mati, lua o lua. Whaftai lan tau singa mo le lua i su lua masino lo langa. O e maalosi ai, i lo ai tele, ma e saunga le mui lo pau soo, o no lo lavale. Ma le tele o mai sa mawai oe, e moni lava le fai salamo. Ana le se no le li ina ia te i tātou, po ua le aulia mai lo lua i asfa nau le nei. Ia tu maule vi inga ia te ia e whaavavau. Ia alofa le tua whamanuia i lo tuputupu wae. Ma ia to e maua nisi au tausanga maa so whanau se teli. Ia whai oe mateine a mio le lei, e matau i le atua, e usitai ma wha maoni, e alofa i so se tangata. Ma tau te alofa tele mo oe Angeline. Alofa anga mai lo tua ngane o tufala ia, ma lo ngao le tala lei saien. O lo uso ia naitua tu nepa, grandparents mo se tele su nepa vai pule, te mkisa ma whaitoanga, o mātua o whaita papa, ma tesa, o uncles, aunties, cousins,
ma inga umai Samoa matunu e mamau. Mai se malo fiso i New Zealand ma kiose tolua i America Samoa. O major sponsor mo lo waso Afiafi. Minuto na tale o le tulai fitu ele mai mo mai o tātou te ro le tautua wha wau le whakasa TV ia ua sila wha fonga lo tātou te ro e le so whalinga ia mawano whainga nuenga e pei o na whailo atu lunga o le tātou ala ata ia whami atu le soifua o le a fine le Angeli le ua atoi le solo na tausanga ia nga le atu le atu whape foi lai lato uma ua na tino lato o soifua le so Wan va peore a lua tātou i taimi tuaifi, va pere o la soni alo aso. Aso mua. Kia mga ala ke le milik sa mo fa mga kolo. Moi la tonu soi fo mai la so mo mati le tulang le milik sa mo wa imamelika. Ya mo tātou le solo na lua le o mati. Ia manuia tele o to aso soi fua. Fa mai se foi la nganga le tua ia la to o tele o pongsa. Ia no malanga al mariu maleoti. Wa motu si ai le maftanga pele mai ia mai pele yo to finangalo ia mo to loto ia mana tu lo foi le sunga fe fiau fa mawina le ngang fa aftai i le mafuta mai o le au mai moa ia fa pe foi nei tato pa anga le Suluaulama ia mo le ngang fa aftai ta ngadwenga o business ala mo nia malepa ia fa pe foi company le SOS lango o tuilo tato po klami fa na unatu por kalame Suluaulama i le Afiafi ma le Afiafi manu te leina ne Afiafi manisi fo fanga o toi mawal le so tai ngai por kalame Suluaulama i le tulai lima i le so tai au ai tatu tu fe lo i le afo le valu i le Afiafi nei i le por kalame le so le pule au nei ngalo ya toi ia e te mai mo mai i le por kalame taua e te sila fiai e me lo anga ia ma tupu tono tatu tu me o tupu me o ono tupu ia ma mea sa tupu a le foi o le ato tupu ia manu te leina le mai wanga Samoa ta wolunga na kalama Suluaulama ta to fe la fa valu sa le pule to fa soifua